Funa tikulandireni ku Streams of Light. Muli ndi ine Elder Daniel. Tifuna tipange phunziro la pamwamba lotchedwa kubadwaso mwatsopano, thupi, moyo ndi mzimu. Tikamakamba za kubadwaso mwatsopano, tifunika timvesese chimachitika nchani munthu akabadwaso mwatsopano. Right? Atene tunene verse imene ithu Akorinto chapter 5 verse 17, 18, 21. Anatu no. Chifukwa chake ngati munthu aliyense ali mwa Khristu alolengedwa atsopano, zinthu zakale zapita, taonani zakhalanso zatsopano. 18. Koma zinthu zonse zichokera kwa Mulungu amene anatiyanjanitsa kwa Iye yekha mwa Khristu natipatsa utumiki wa chiyanjano. 21. Ameneyo sanadziwe uchimo amene sanadziwe uchimo anamuyesera uchimo malo mwathu kuti ife tikhale chilungamo cha Mulungu mwa Iye. So apa ukamba zinato amene abadwaso mwatsopano akuti zonse zapita, zonse nzatsopano. Chifukwa yani munthu uyo ali cholengedwa chatsopano mwa Khristu Yesu. Ndakutuza ifuna tuno kuzera mwa Khristu Yesu ife tayanjananso ndi ndani? Ndi Mulungu. Pa chifukwa chimenechi tikupatsidwa ife utumiki wa chiyanjano. Tifuna tikalalikire dziko lonse lapansi kuti anthu akayanjananso ndi ndani? Ndi Mulungu. Ndawapitiza kutuza ifuna kuti Yesu Khristu anadziwe chimo, Mulungu anampangitsa akhale tchimo malo mwa ife. Mwanjira ineyi anafa m'malo mwa ife, imfa yopesa chisoni, kuti ife tikakhale ndi moyo umene uli mwa ndani? Mwa Khristu Yesu. Akamati cholengedwa chatsopano, akamati zonse zatsopano, akamba zachani? Right? Ndimafuna kuti timvesere testimony kapena umboni wa anthu amene anali mu LGBT. Anthu onsewa ni ma gays, ena anali ma lesbians, ena anali ma transsexuals. Takamba kwambiri ma gays, lesbians, transsexual, ukamba kuti chani? Tikamba ma gay ukamba azibambo amene amava zilakolako kuti akufuna azimuna anzawo. Ma lesbians ndi azimayi amene amakhala chilakolako afuna azimayi anzawo. Ma transsexual anthu amene anabadwa amuna koma amavaliyo mkati mwawo ndi akazi. Ma transsexual amatha amuna amene amava mkatikatiliyo ndi akazi, kapena akazi amene mkatikati mwa moyo amavaliyo ndi nani? Ndi azimuna. Ndipo chifukwa chimenechi ku America akamatha kupanga maseja kusintha ziwalo zawo zimene anabadwa nazo. Right? So uyu ndi reporter amapanga interview anthu amene anali mu LGBT movement amene atalandiranso Yesu. Zilakolako za thupi zawo zinasintha. So timvesere mmene pakuti akuti chani. These days, when there's so much talk about gay rights and transgender rights and laws being passed to protect those rights, a whole other minority is getting ignored. Those who've come out of the gay community. 18 former gays, lesbians, and transgenders stood before the U.S. Capitol to proclaim they're real, despite a culture that denies such transformation is possible. We've experienced a change in our sexual orientation. Some small, some great. I mean, some of us don't experience same-sex attraction anymore. And yet, everywhere you go, you hear that's utterly impossible. Not for this former homosexual, now father of 4. I don't ever get sexually aroused by looking at a man. That hasn't happened in years. But House Bill 3570 says... So, tikaona bwino, nzimayo jamana ra, ifeyo, ndife anthu amene nali mu movement imene yama LGBT, right? Ena feta sinthiratu, ena atikona tino kusintha kulipobe, ena kusintha kuli pang'ono. Koma nkhani yoti anthu onsewo abwera kwa Mulungu ndi cholinga chimodzi, kuti ampemphe Yesu Khristu awasinthe. Ndipo akuona chosatira cha kusinthako. Ndi mnyamata uja amayankhula nzibambo uja amanena kuti ineyo nali wa gay koma natuluka pano pa anakwatira ende anaso 4. Nda nati kwambira ineyo dusa zaka za mimbe zoni ndikamona mbambo sinova chalakula chimiji because mwanjira ina tikutha kuona kuti anthu akusintha ndipo Yesu Khristu akuakonzanso kuti nozilakulawo zawo zikhale zachibadibwe. Alright? As therapy similar to what helped Ken Williams, and many of these leave the lifestyle, can't do that. It proclaims there is no evidence that conversion therapy is effective, or that an individual's sexual orientation or gender identity. So apapa kungonesa na tuno ngakhale zili chonchi malamulo ku USA amalesa conversion therapy kuti ngati munthu ali wa gay sangasinthenso kubwerera uko ndipo sofunika utani umuthandize. So akunena ngakhale zili chonchi anthu apereka maumboni can be changed by conversion therapy. Williams worries such a bill would forbid the counseling he insists saved his life by calling all of it conversion therapy. At 17 years old, I was suicidal. I started seeing a Christian counselor who I saw weekly for 5 years.
And it changed my, I mean, that was the last day I felt suicidal. Pastor Jim Doman says similar counseling helped him go from gay guy to heterosexual husband and dad. So yonso akuti analiso a gay kumano panopa anasanduka chani wa heterosexual drama khandizira kwa mkazi wake panopa anakwatira aliso ni mwana. So anthu ambiri akupereka maumboni tuno anasintha. But HR 3570 brands such therapy toxic, saying it is substantially dangerous to an individual's mental and physical health. Doman, of course, disagrees. These bills would not only prohibit it, it's almost like we'd have to go underground to seek help. And it breaks my heart when you hear the stories of people who've been sexually abused, people who are suicidal, people going through depression and seeking help, or they want to go in a different direction. That would not be, would be very, very difficult, if not impossible to do. Many here are Christians who also give God the credit for their radical change. Elizabeth Woning brought a warning for a culture that would reject that power and instead embrace what the Bible says is toxic. We are denying our own biology. We are hating ourselves. We have higher rates of mental illness and suicide. The farther Christianity gets out of the mainstream, the more broken we're becoming in America. These folks are saying while laws are being passed to protect people like those in the gay and transgender communities, other people who want to swim against the cultural mainstream will be hurt by those very laws. Paul Strand, CBN News, reporting from Capitol Hill. Samafotokoza anthu ena amene ali mu LGBT movement kuti amapanga suffer from kukhumwa na depression ndi mavuto ena kuti kufuna kuzipha okha ndi zina zotere. Ndero nokumano chikhristu ndi imene yopereka mayankho. Kumano ine ndimafuna kwambiri kuti tindimvesese kodi ndi chifukwa chani report wa chamanata ena akuonena tuno asinthiratu, ena kusinthako akukumva, ena kusintha ali mu process, right? Kumano chinthu chimene chimanthina imo chotenathu satana akusintha. Kodi akamati zonse nzatsopano ndiyo chilengedwe chatsopano ukakhala mwa Yesu zonse zakale zapitako tanthauza kuti yani tikufunika timvesese tikamakamba za thupi moyo ndi mzimu. So apa tiyamba kumvesesa chilengedwe cha munthu. Tikamvesa chilengedwe cha munthu ndithamvesano chani kuti akamati munthu wabadwanso mwatsopano chimasintha ndi chani, chimasalera ndi chani, kodi zonse zimasinthadi. Tikhale limodzi. Genesis 2:7 akuti no ndipo Yehova Mulungu anaomba munthu ndi dothi lapansi nawuzira mpweya wamoyo mphuno mwake ndipo munthu anakhala wamoyo. So tikutha kuona tuno pali munthu amene aumbidwa, munthu amene apangidwa ndi zinthu zingati, akupangidwa ndi zinthu ziwiri, right? Thupi akupanga chani, munthu anaumbidwa ndi dothi lapansi imene likhala thupi nawuzira mpweya wamoyo. So pali mpweya wamoyo kenako munthu akhala chani wamoyo. So pali moyo wa munthu, palino thupi lake ndi palino chani mpweya wamoyo. So mpweya wamoyo ukakhala pamodzi ndi thupi munthu amaonesa kuti ali ndi chani, ali ndi moyo. Tiwerenge Yobu 27:7 now no pakuti pokhala mzimu wanga ukadali mwa ine ndi mpweya wa Mulungu uli mphuno mwanga. So tikamakamba za mzimu tikukamba za chani, za mpweya wa moyo. So in the NET version ya chichewa Bible, so mzimu wa munthu ndi mpweya wa Mulungu. So tikamakamba za mpweya wa moyo tikamba za mzimu wa munthu, right? Tentotemenepa tikamakamba za moyo tikamba za chani, kuti tikamati munthu ndi wa moyo. Machitidwe 2:4 anati pamenepo iye amene adalandira mawu ake adabatizidwa ndipo adawonjezera tsiku lomweyo anthu ngati zikwi zitatu. Now ndifuna ndiwerenge mchizungu. Machitidwe 2:4 anati no then they that gladly received his word were baptized, and the same day they were added unto them about 3,000 souls. So tikamakamba chikuzino kamba body, soul and spirit. Muchichewa tikamba za thupi, moyo ndi chani ndi mzimu. Machitidwe 2:4 anakamba no kunawonjezedwa anthu ngati zikwi zitatu. Amafunika nero kunawonjezedwa miyoyo. Tikamakamba za moyo tikukamba za thupi limene lili pamodzi ndi yani ni mpweya. Munthu amakhala yani wamoyo. Tikamakamba za moyo chimene chimapangitsa munthu akhala wamoyo ndi chani, tikukamba za malingaliro ake. Tikamakamba za malingaliro tikukamba za khalidwe lake, right? So munthu aliyense amakhala ndi khalidwe losiyana-siyana. Pamene ukukula moyo umenewu umakhala utani, khalidwe lake limakhala utani likuumbika. Imaumbika pa zimene ukuona, zimene ukumva ndi pasankho zimene upanga. So tikamakamba za moyo tikukamba za personality, tikukamba za
malingaliro. 1 Thessalonica chapter 5 verse 23 no, ndipo Mulungu antendereka ayeretse inu konse ndipo ndipemphera Mulungu mzimu wanu ndi moyo wanu ndi thupi lanu zisungidwe zopanda chilema pakudza kwake kwa Ambuye wathu Yesu Khristu. So Paulo anena kuti no, Mulungu akuyeretseni inu konse akuyamba zayani mzimu wanu, moyo wanu ndi thupi lanu. So tikumbuka pachiyambi munthu analengedwa thupi, kena umene anapomera machani mpweya moyo umene uli uli mzimu, kena kuti munthu anakhala chani wa moyo. So tikamakamba za moyo wa munthu tikukamba za malingaliro ake, tikukamba za soul ndi chimozimozi mene anamasula chichwa kuti moyo, ene mzimu anamasula kuti ndi spirit, thupi ndi body. So tikuona tino pali zinthu zitatu zimene zopanga munthu. Okay, then tione 1 Corinthians 6 verse 15 anaona kuti no, kodi simudziwa kuti matupi anu ali ziwalo za Khristu? Chifukwa yake ndidzatenga ziwalo za Khristu kodi ndikuziyesa ziwalo za mkazi wachiwerewere? Msatero ayi. 16 kapena simudziwa kuti ophatikana ndi mkazi wachiwerewere ali thupi limodzi, pakuti awiriwo ati adzakhala thupi limodzi. So tikamakamba za mbali ina ya munthu, pali mbali ina imene ili yachani ya thupi ndio tino ndi chimene chimaonekera kunjako. Tikamakamba za thupi tikukamba za body ya munthu. So tipitirize tione Mlaliki 9 verse 5 nano, pakuti amoyo adziwa kuti tidzafa, koma akufa sadziwa kanthu b sadzalandira photo, pakuti chikumbukiro chawo chayiwalika. So amoyo amadziwa zarani azafa. Ukakhale uli moyo umalingalira kuti sikunene zarani zafa. Nde munthu akafa chimachitika nchani? Verse 6 chikondi chawo ndi mdano wawo ndi dumbo lawo zonse zatha tsopano, ndi palibe gawo kumuyaya pa chiliyonse chidera pansi pano. Tiwerenge verse 6 bwino. Chikondi chawo ndi mdano wawo ndi dumbo lawo zonse zatani zatha. Pamene munthu amwalira moyo wake umakhala athera pati pompo, sangathe kuganiza, sangathe kupanga china chilichonse, moyo wake athera pati pompo. Mlaliki 12 verse 7 ati pamenepo fumbi lidzabwerera kunka monga lidali, ndipo mzimu zabwera kwa Mulungu amene anaupereka. Mwanjitenda pamene munthu afa nditi moyo wake athera pati pompo, personality yake imakhala ngati yasiya. Chifukwa nawo tino thupi limabwera ku fumbi, mpweya moyo umabwereranso kwa ndani? Kwa Mulungu. Mpweya wa Mulungu, mpweya moyo pepani kapena mzimu wa munthu umabwera kwa ndani? Kwa Mulungu. Tikamakamba za mpweya tikukamba za mzimu. Zonsezi chimadumpha mwa munthu nomwe akakhalanso moyo iyayi. Ndikamba za mpweya wa moyo tikukamba za mzimu. So mpweya wa moyo ndi thupi zimalekana, zalekana zinthuzi ndoti munthu uje moyo wake so athera pati pompo, munthu uje sakhalanso wa moyo iyayi. Ndiye tikutha kuona kuti no Mlaliki 9 verse 5 no, chikondi chawo ndi mdano wawo zonse zatani zatha. Mwanjinena moyo wa munthu athera pati pompo. Mwanjinena soul kapena personality trait ya munthu singapitirire kuonekera pamene munthu atani wafa. Tikamaona munthu amene ali apopo amwalira, sangathe kukuwa, sangathe kunandi paseni chakuti ayi, ngakhale thupi lake lili pamenepo, moyo wake ena mzimu wa moyo ubwerera kwa ndani? Kwa Mulungu. Pachifukwa chimenecho moyo wake watani wathera pompo. Koma izi zichoncho mpaka kalekale pamene munthu azakhalanso ndi moyo. John 5:28-29 aona kuti no, musazizwe ndi ichi kuti ikudza nthawi imene onse ali m'manda adzamva mawu ake. Verse 29 ndipo adzatuluka amene adachita zabwino kuuka kwa moyo, ndi iwo amene adachita zoyipa kuuka kwa weruza. So pali mzukiro umene uzachitike, ndipo anthu azalandiranso mpweya wa moyo nadzakhalanso ndi moyo. Ena amene anachita bwino kuti analandira Yesu Khristu kuuka kwa moyo, koma amene sanachite zabwino anakana moyo watsopano mwa Yesu Khristu kuuka kwa chani? Kwa kuweruza. So kuzakhala mzukiro mapeto achani? Anthawi. Now takamba za thupi, takambanso za moyo, tikamene za mzimu. Kodi tikamakamba za mzimu tikukamba zokuti chani? 1 Corinthians 6 verse 17 koma iwo ophatikana ndi Ambuye ali mzimu umodzi. Tikamakamba za mzimu tikukamba za mzimu wa moyo. So munthu ali ni mzimu, right? Mzimu ndio umene umapereka chani? Moyo. Nkona ndikukamba no mzimu wa moyo kapena mzimu wa munthu. So tikatenga mitengo iwiri kuti tifuna ukhale umodzi,
timayikwatisa. Tikatenga zovala ziwiri kuti tifuna tipange chimodzi timazisokerera. Tikafuna tenga zisulo ziwiri kuti tipange chisulo chimodzi timachiotcherera. Koma tikafuna kupanga miyoyo iwiri ikhale moyo umodzi timatani? Timaphatikiza miyoyo. Mzimu wa Mulungu ni mzimu wa munthu umaphatikana, right? Mzimu wa Mulungu ni mzimu wa munthu ukakhala pamodzi munthu uja amakhala chinthu chatsopano. Now kuti timvetsetse mzimu tifunika timvetsetse chinthu china chapaderadera. Munthu akafa chimene chimasungika ndi chani? Munthu akafa thupi lake limaonongeka, limaola, right? Komano mzimu wake kapena moyo wake, mzimu wa moyo wake umabwerera kuti kwa Mulungu, right? Munthu chazakhaso ni moyo yayi. Mwapamvetsa pamenepe? Koma ndimafuna nena kuti chimene chimapangitsa mphaka akhale mphaka ni mzimu wa mphaka. Chimene chimapangitsa galo akhale galo ndi mzimu wachani? Wa galo. Chimene chimapangitsa munthu akhale munthu ni mzimu wa munthu umene wakhala ndani? Mwa munthu, right? So tikamakamba za mzimu ndi nature ya chinthucho, okay? Chimene chimasiyanisa ineyo ndi inuyo ni mzimu umene mwandani? Mwa inuyo. Mpweya wa moyo ndi osiyana, right? So tikamakamba za chimene tikumene 1 Corinthians 5:1-5 kwamveka ndithu kuti kuli chigololo pakati pa ine ndi chigololo chotere chonga sichimveka kwa amitundu, kuti wina ali naye mkazi wa atate wake. Verse 5, kupereka wotereyo kwa Satana kuti thupi liwonongeke, kuti mzimu upulumutsidwe m'tsiku la Ambuye. So Paulo analangiza akhristu ako Akorinto akulu musakhale pamodzi ndi munthu amene apanga chigololo. Ngati munthu akuzichemerera ikhale ine ndatenga mkazi wambamba mumuchotse pakati panu, ndipo ponchosa pa iyeyo mumpereke kwa Satana. Simuzati kupereka kwa Satana chani, koma ungamba zotino kuti thupi lake lirani liwonongeka. Manje chitenda chinechi chimafunika chichitike kwa iyeyo chitenda tino chimpangisa munthu azindikire kuti iyeyo atani walakwisa, ka thupi lake liwonongeka kuona mzimu wake utani upulumutsidwe. Mwanjira ina mzimu wa moyo wake upulumutsidwe. Tikamakamba za chipulumutso chimene chimasintha pamene munthu abadwanso mwatsopano, thupi langa limakhala chimodzimodzi. Tikamakamba za malingaliro kapena soul imene tikutiro moyo umakhalanso bwanji chimodzimodzi. Koma chimene chimasintha ni mzimu wanga kapena mzimu wa moyo umakhala wasintha. The spirit of man imasintha, right? So chimene chimasintha ni moyo umene uli mwa ineyo kapena mzimu wa moyo umasintha. Ifana umakhala ninu mzimu wachani? Woyera. Mzimu wa munthu wa ineyo umakhala aphatikana ni mzimu wa ndani? Wa Mulungu. Ndipo chifukwa chokuti no mzimu umapangitsa kuti munthu akhale munthu umakhala chinayesera tani chasintha. Thupi lake sinatani sinatisinthe. Malingaliro ake ndi atomwe ache. Ndikamakamba za malingaliro tikukamba za moyo. Mwanjira ina ndikapita chonchi munthu ngati unaphunzira form 1 unaphunzira form 2 kana standard 4 ndizikhabe chili chomwecho. Kaona na mafilimu otani zikhabe manje chomwecho. Ndiye munthu akakhala wabadwanso mwatsopano ndi mzimu wake umene watani wasintha. Koma munthu uja thupi lake malingaliro ake zonse zili bwanji? Zili chimodzimodzi. Ninkona timanena kuti amene atano anthu achabwera kwa Khristu Yesu enawo asinthiratu, ena akuti kusinthako nkwapang'ono, koma nkhani osakumva kupotani kwasintha. Munthu amene wabadwanso mwatsopano chimachitika nchino adamalandira mzimu watsopano. Mzimu ndi chinthu chofunikira kwambiri. Fano ngakhale munthu amene watayika, munthu akafa kuti watayika, chimachitika nchino kuti no munthu uja ngakhale munthu wolungama kuti anali mwa Khristu Yesu onse amwalira, moyo wawo mzimu wawo umabwerera kwa ndani? Kwa Mulungu. Thupi limabwera chili pansi, right? Anthu ajasaza khanso ndi moyo kufikira tsiku la chani? La mzukiro. Chimene chimasungidwa ndi mzimu wa munthu. Mwapaona pamenepe? So mzimu wa munthu ndi chinthu chimene Mulungu amapulumutsa pa munthu. Thupi limaonongeka, munthu umafa, right? Koma pamene munthu abadwanso mwatsopano chichitika nchotani? Khalidwe lako limafunika lizikonzeka mosogozedwa ndi moyo umene uli mwandani? Mwa iweyo. Nikonda tikunena kuti anthu aja manati ineyo ndakhala zaka zambiri osaganizirapo chilakolako cha mwamuna anzanga, right? Ena akuti ifeyo tabwera mwa Yesu Khristu ndipo kusintha tamba kutani? Kukuona pang'ono ndi pang'ono. Chichitika nchati? Khalidwe lawo tsopano likusatira moyo umene
uli mwandani, uli mwa iwo. Chimene chimapangitsa kuti galu apange ngati galu ndi chani? Mzimu wa galu mwa iwo. Chimene chimapangitsa kuti mphaka apange act ngati mphaka nyani? Mzimu wa mphaka uli mwa iwo. So chimene chimapangitsa kuti munthu azipanga act kapena azipanga behave mene Mulungu anamulengera ndi chani? Ni mzimu watsopano umene udakhale mwandani? Mwa iyeyo. Ndiye chimachitika nchani? Moyo wako umayamba kusatira mzimu wa moyo uli mwa iweyo. Your soul imapangira influence ndi chani? Mzimu umene unkali mwandani? Mwa iweyo, umene uli mzimu woyera. So pokamba za mzukiro Paulo akamba 1 Corinthians 15 verse 24 1 Corinthians 15 verse 42 mpaka 44 ndano chomwecho uzakhala kuuka kwa akufa, lifesera chivunde liukisira nchisavunde, lifesera mnyozo liukisira umulemerero, lifesera chifoko liukisira mumphamvu, lifesera nthupi lachibadere liukisira nthupi la uzimu. Ngati pali thupi lachibadere palinso thupi la uzimu. Chimene Paulo akamba pa chino ife tikafa tili ngati mbewu, ngati tafa mwa Khristu Yesu, thupi lili lonongeka koma tizaukisiranso thupi lina la uzimu. Nafunso ndini, kodi muzaza bwanji ndinuyo muzukiro? Muzandiza bwanji ndineyo muzukiro? Chifukwa thupi ndi latsopano, right? Azalikonza thupi liso mwatsopano. Muzandiza bwanji? Chifukwa chona tino pamene ndafa mzimu wanga, mzimu wa moyo wanga umabweranso ndani? Kwa Mulungu. Ngati ndafa mwa Khristu Yesu azakonza thupi lina la ulemerero. Sindizakhalanso mwina ndidanzi ya, sindidzakhalanso nenepa ya, sindidzakhalanso wafupi ya, ndzakhala munthu wa ulemerero. Amen. Koma choposa imenecho muzandizindikira bwanji? Chifukwa thupi ndi latsopano, mzimu wanga uzakhala uli muchani? Muthupi limeneli. Nde mwina mawu anga azapeka ngamene wafekera papa. Mene ndimapangira manja anga, mene ndimapangira nkhope anga, muzandikira uyo ndi brother Daniel. Mukuona menepe? So chimene chimapanga identity ya munthu ndi chani? Ni mzimu umene uli mwa iye. So chimene chichi Mulungu akati chasintha amathandiza zonse zatani? Zasintha. Malaki 4 verse 1 to 3 akamba zino pakati otana likudza tsiku lotentha ngati nyanjo, ndipo onse akudzikudza ndi onse akuchita choyipa adzakhala ngati chiputu. Ndi tsiku likudza lidzawayatsa, ati Yehova wamakamu, osawasiyira muzu kapena nthambi, ndipo mudzapondereza oyipa pakuti adzakhala ngati mapulusa kumapazi anu, tsiku lidzayikalo, ati Yehova wamakamu. So pambali poti pali anthu oyera mtima amene anafa mwa Khristu Yesu, amene akuukitsidwa, mwapetake kulinso anthu amene sanafe mwa Khristu Yesu, amene paukitsidwa pawo nkhani yakuti ndi chiwonongeko, right? Ndati azapsa pakafika chani? Phulusa. Manjenena moto uzayasa ndi kumaliza ntchito yake. Okay? Tende vinenemenepe Yuda 1:7 akuti monga Sodomu ndi Gomora ndi midzi yakuyizungulira potsatana nayo idazipereka kudama ndi kusata zilakolako zachilendo, liyikidwa chitsanzo pakuchitidwa chilango cha moto osatha. So tikamakamba za moto osatha, moto osathawo ndi mototu uzachita ntchito yake mpaka kumaliza, ndipo ndi osatha chifaniro zotsatira zake ndi zamuyaya. Tikamakamba Sodomu ndi Gomora mpaka lero sakupsa, anapsa motowo sunazimisire mpaka wanamaliza chani? Ntchito yake. So tikamakamba za moto wakumapeto nthawi uzanyekesa oyipawo mpaka ukamaliza phiti kuthera pati pompo, right? Tiyeni kuvesera mufuna tione Mateyu chapter 10 verse 28 anati ndipo musaope amene akupha thupi koma moyo sangathe kupha, makamaka muope wakhoza kuononga moyo ndi thupi lomwe mgehena. Tikamakamba za moto wakumapeto nthawi panopa ngati tili a Khristu tikuzati tikumana ndi chisonso chosiriza, amene akutipha ife azangopha chani? Thupi lathu basi. Ninkona amene ali mwa Khristu Yesu saopa imfa, chifukwa ali ndi moyo watsopano, ali ndi chipulumutso, akuzati thupi lili litawonongeka, ati tisamaope chifukwa tili mwandani? Mwa Khristu Yesu. Anthu amene sangathe kuononga chani? Sangathe kupha moyo. Tikamakamba za moyo, moyo ndi umene umapezeka pakakhala thupi lathu ndi mzimu wathu zili pangati? Zili pamodzi. So tikamakamba za moyo tikamba za chimene chichi mchizikanaga sinchita mauti so ababa kona ndikuyankhula chonche. So munthu amene akukuphani sangathe kupanga destroy your soul kapena your personality, chifukwa chenena kuti ineyo mutate mwafa chochitira njani? Mzimu wanu ubwera kwa ndani? Kwa Mulungu.
munzukiro mzimu ana azawika mu thupi la ulemerero, ndiyo muzakhalanso ndi personality yanu yakale. Mwanjirana sanapange destroy personality yanu, sanapange destroy soul yanu. Komano mu moto umene ukubwerawo uzawononga thupi ndi moyo. Mwanjirana moto umenewo uzawononga thupi, moyo ndi yani ni mzimu. Zimene zimapangisa moyo, mzimu ndi thupi zonse zirani zawonongeka muzukiro wachiwiri umene tukambati muzukiro wachiweruzo. Mwanjirana kulebenso kubwereranso muzukiro wachiweruzo katani ukachitika. So apo tayamba vesa kusiyana kwake. Munthu amene mwa Khristu Yesu akufunika azikulano kuti no akula muchikhulupiriro, kuti no khalidwe lake liziumbika monga mwa moyo umene mwandani mwaye. Nikona anthu anamata ine ndabadwa watsopano mpaka kumadaba kuti chuchitika ndi chani, kuti ndikuvabe chonchi ifa yani. Ifa chanena kuti moyo wawo ukawambe kukula kuzera mwa mzimu umene mwandani mwayo. Daniel 2:1 akuti chani, ndipo mchaka chachiwiri cha mfumu wa Nebukadineza ndiwekeza nawo tamaloto, mzimu wake unavutika nawo, ndipo tulo take tinamsiya. So tikamakamba za Nebukadineza anavutika katikati mwachani mwa mzimu mwake. Mwana menepe so anavutika katikati mwa mzimu wa moyo umene mwa iye. So tikamakamba za mzimu tukamba za identity ya munthu, right? So tiona nawo tino munthu ena aliyense ali ndi mzimu right? Mulungu akafuna kulumikizana nafe, kwa munthu amene abadwa watsopano, Mulungu amalumikizana naye kuzera mwachani mwa mzimu wake. Amene Satana amafuna azilumikizana naye ndi ife kuzera mwa thupi lathu, kuzera mwa 5 senses. Senses ya zimene timaona, zimene timamva, zimene tingakhudze, zimene tingalawe ndi palilime pathu, ma 5 senses. Mezi zimene zimangisa tichimwe. Pamene Mulungu afuna ati lumikize ndi ife kuzera mwachani mwa mzimu. So Nebukadineza anatola maloto, anavutika katikati mwachani mwa mzimu. Mulungu anamuza chinthu chake, namulotesa maloto. Genesis 4:3 ndipo panali mmawa mzimu wake unavutika, ndipo anatumiza nayitana masenga onse aku Igupto ndi anzeru onse m'menemo, ndipo Farao anawafotokozera loto lake, koma panalibe mmodzi anakhoza kuwamasula iwo kwa Farao. So Farao so naye anavutika ngati mwachani mwa mzimu wake. Mulungu anamuyankhula Farao kuzera maloto, ndipo anavutika katikati mwachani mwa mzimu wake. So tikamakamba za mzimu, munthu amene abadwa watsopano Mulungu amatiyankhula ife kuzera mwachani mwa mzimu wake. Palinso ndizo zimene zimakuza chikhulupiriro chathu, monga tikupemphera, right? Kuwerenga mawu a Mulungu kuzazidanso ndi mzimu wake. Tikakhala tino tikupempha kuti Mulungu atize ndi mzimu wake, timamba kukula mwachani mu mzimu. Khalidwe lathu limakhazikika no mu moyo umene uli mwa ife. Ndifotokoze chonchi, mwana amakhala munthu kufanana ndi mzimu wa munthu. Olo galu wa polisi tiugarakhala amatha kusegula chiseko, galu wa polisi tiugamatha kuwa kwa kuba, galu wa polisi tiukusama kuzinyereka, galu wa polisi tiugamakhala composed, kuma galuyo ndi galube basi. Ngakhala kupanga zimene munthu atha kukwanisa. Ndi galu ifanana ndi mzimu wachani wa galu. Pamene mwanayo ngakhala kukanika kuzidyesa yekha, ngoziyibisira yekha, ndi mwanabe ifanana ndi moyo wandani wa munthu. Ndi human nature mwa iye. So chimene chimafunika nchino timpase mwanayo nthawi ndi kumuthandiza kuti akule, kuti azitha kuyimira pandani pa yekha, kuti no moyo umene uli mwa iye uonekere mu zintchito. So chimodzimodzi kwa munthu amene wabadwa watsopano, ngati munthu ali mu chitidwe aliwonse, ngati mwina wa LGBT, ife tikamba za imene tikamba fundo imeneyo, wabadwa watsopano, right? Akufunika azipemphano kuti no personality trait yake izifanana ndi moyo umene uli mwa iye. Ndipo ndikuwuzani apa imachitika nchani, Mulungu amasintha the soul, ni Mulungu yekha, right? Moyo wanu mzimu wanu wasinthidwa, ndipo chimenechi nchani, mzimu wa Mulungu umene umakusogoza anu iwewo, kuti no khalidwe lako likhale losinthika, liyambe kufanana ndi chani, ni moyo umene watani walandira, right? So tona ndi zimayenda choncho kuzera mwachani mwachisomo ichi. Marko 2:3 ndipo pomwepo Yesu pozindikira kuti mu mzimu wake kuti ali kulingalira chomwecho mwa iwo wokha, adati kwa iwo, mulingaliranji izi mtima yanu. So Yesu Khristu Mulungu amamuyankhula straight mu mzimu wake.
mulungu amatiyankhula ndithu ngati mwabananso maso anu mulungu azoyankhula ndinuyo kudzera mwachani mwa mzimu wanu. Malaki 8:12 ndipo adawusanso moyo mu mzimu wake nanena anthu ambado uno afunafuna chizindikiro bwanji, inde tinena kwa inu palibe chizindikiro chizapasidwe pa mbado uno. So adawusa moyo mu mzimu wake. Ana izi ndi zina Yesu Khristu amazizindikira mu mzimu wake. Amamankhula ndani? Yohane 14:10 amamankhula ndi ndani? Ndi Atate. Atate amene anali mwa iye kudzera mwachani mwa mzimu woyera, right? So mulungu akuyankhula nini? Mulungu akupasani choyenera kutani kuchita. Ni mulungu yekha amene atasinthe moyo wanu kudzera mwa mzimu amene atakupaseni. So ichi ndi chinsinsi cha mulungu chimene amapanga, right? So ndimangofuna kuonjeza chinthu ichi. Mukakhala tuno mwazuka mama ndimanga devotion ndikupemphera, mulungu amakuyankhulani. Mukakhala mwakhazikika pasi makhala mulingalira za mimbi zikudusa mutu mwanumu, makhala ndi malingalano wanu mulungu amaziyankhulani pa still small voice, amati chikumbumtima. Kwa munthu amene abadanso maso pano mulungu amamuyankhula kudzera mwachani mu chikumbumtima chake. Kuti mulungu akususani inu mupange chani, mulungu wapangani convict mupange chani. Menjo chimene mulungu amayankhula kudzera mu chikumbumtima kudzera mwachani mwa mzimu. So ndi munthu yekha amene ali mwa Khristu Yesu amene mulungu amayankhula choncho. Koma munthu amene sabadanso maso pano chikumbumtima yake chimakhala chinanongeka tchimo. Hagai 1:14 ati chani ndipo Yehova anautsa mzimu wa Zerubabeli mwana wa Seletiya chiwanga cha Yuda ndi mzimu wa Yoswa mwana wa Yehozadaki mkulu wa ansembe ndi mzimu wa otsala onse anthu, ndipo anadza nagwira ntchito mnyumba ya Yehova wamakamu mulungu wawo. So inaipo nthawi imene mulungu ati anautsa mzimu wa Zerubabeli, Yoswa osati nthawi ya Mose, Yoswa nthawi ya Zerubabeli, komanso otsala a Israeli. Yerusalemu anawonongeka, mono mulungu anautsa mizimu yawo. So mulungu amapereka a burning sensation muzikatikati mwa mzimu wanu. Amakupasani zimene yakufuna pa moyo wanu kudzera mwa mzimu wanu. Kaya makhumudwe kaya mwatani, mulungu amakupasani chilimbikitso cha mwachani mwa mzimu wanu. Kenako chimachitika nchani? Umamba uzindika chimene mulungu atani akufuna inyoso nawo katikati mwa moyo wako. And uwewo mapanga zinthu zija kudzera mwa chizwisi chimene wandira kuchani mu mzimu wako. Ndikupereka chitsanzo ichi. Munthu ndiwe munthu wopemphera. Kena kumva mti wa tapempherera kuti. Tapemphera kuti. Ndio kunyanyaza. Kumamba utani kupemphera. Suzalo kupemphera chifani mongo utani ungopemphera. Kena munthu jaza kumana ishi kumalero zimene ndakumana nazo. Ndakumana ndizo opya. Mulungu amene anditetezera sindikukhulupirira. Amakhala ni ndani wakuyankhula. Amakhala ni mulungu wakuyankhula kudzera mwanyani mwa mzimu. Right? Malingaliro anu sanamvesese. Yoso sinamvesese. Koma chifukwa inu chabwera katikati mwa mzimu wanu, inu mkwamba kupempherera zinthu zija munthu chazaku kumana nanu ndikambira mpamvero okay mulungu amandiuza kuti ndipemphere chifukwa chakuti. Now your soul ikumvesesa. Ndi chimozimozi munthu amene wabadanso maso pano. Munthu ukabadanso maso pano chichitika chani? Mzimu wako ndi wasopano. Now mzimu wa munthu ukangosintha, Bible lati zonse nzachani zasopano. Zonse zasintha. Ni mzimu umene umayamba kusintha. Kena pamene ulumikizana ndi mulungu chichitika chani? Your mind now, your personality now imayamba kusatira zomwe mzimu wa mulungu ukunena kudzera mwa mzimu wako. Paja umakhala mzimu umodzi ndi ndani? Ndi Ambuye. Umakhala mzimu umodzi ndi Ambuye. Your identity makhala ndi yosiyana. Kaya umamva kuti unabadwa ngati trans, kaya umamva kuti ndiwe gay, kaya umamva kuti ndiwe lesbian, umakhala no zonse zomamva ngatikati mwa moyo wako kuti ani ne transsexual chani, mulungu amakhala zichosa ngatikati mwa mzimu wako. Chimene chimasala janonzi pamene ukukula mwa Christ, your soul now, your personality izipanga match ndi mzimu wako. So chimene timachitchano kukula mwachani mwa Kristu. Machitidwe 7:16 akuti chani? Pamene Paulo analindira iyo pa Atene,
anavutika mtima pamene anaona mudzi wonse wodzala ndi mafano. Paulo akuona mudzi wonse wodzala ndi mafano, anavutika muchani? Mu mtima mwake. Anavutika mkatikati mwachani? Mwa mzimu wake. Muchizungu akamba za spirit. So zimene zisi zinayi za umunthu chabe. Pefano mzimu wa Paulo ndi mzimu wa Mulungu nawo olumikizana. Anamva chisoni chimene Mulungu amamva. Ndipo anavutika mkatikati mwachani? Mwa mtima wake amene mwachani? Mwa mzimu wake. Ndi choncho kwa anthu onse amene ali mwa Khristu Yesu. Zakaya 12:1 katundu wa mawu a Yehova wakunena Israeli, atero Yehova wakuyala miyamba ndi kuyika maziko a dziko lapansi ndi kulenga mzimu wa munthu ngati mwake. So Mulungu akuti analenga mzimu wa munthu ngati mwake. Tikamakamba za mzimu tokamba za mpweya wa moyo umene umakhala mkati mwa ndani? Mwa munthu. Munthu akafa mpweya wa moyo umabwera kwa Mulungu, thupi lake limakhala udoti, ndipo personality yake imathera pati pompo. Munthu samakhalanso wazowa kanthu, chine simakhala chafera pati pompo kudikira mpaka chani? Zukiro. Miyambe 20:27 mzimu wa munthu ndiwo nyali ya Yehova usanthula mkati monse mwa mimba. So tikamakamba za yasa nyali yako, tikamakamba za anamwali 10 anali ndi mafuta mujani nyali zawo. Apa kutuza ifotono mzimu wa munthu ndiwo nyali ya ndani? Ya Yehova. Mwanjirena anamwali 10 aja ndi a Khristu amene analumikizana ndani? Ndi Mulungu. Ndipo amalumikizana naye daily kufika kuno mzimu wa Mulungu unazaza katikati mwa ndani? Mwa iwo. Yesu anakambako thanilo lino munthu sayasa nyali yake ndi kuyika pasi. So tiyasa nyali zathu bwanji? Mzimu wathu uyasira bwanji pamene titabwere kwa ndani? Kwa Mulungu wathu daily, kubwera kwa iye kupemphera. Morning devotion ilofunika kwambiri. Pamene nyala yathu yawala kuchitika njani? Tikwanisa kukumana ndi ndani? Yesu Khristu ndani. Para kuti pasa mzimu wawo. And pachifukwa chimene chichi, our soul, our character, personality simakhalanso bwanji yomweyo. 1 Corinthians 2:10-11 atujana. Koma kwa ife Mulungu anati onetsera izi mwa mzimu, pakuti mzimu asanthula zonse zakuya za Mulungu zomwe. Pakuti ndani wa anthu adziwa za munthu koma mzimu wa munthuyu uli mwa iye. Momwemonso za Mulungu palibe wina adziwa koma mzimu wa Mulungu. Manjena tikamakamba za inuyo munthu apanga plan kuti olo munthu afika malo ena ake aliyense nkumasangala mmene ino mkatikati mwa mzimu wanu mwaona kuti simalo amene Mulungu adani wandikonzera. Right? So akunena kuti no za munthu palibe amene amadziwa koma mzimu wa munthu ukhala mwa ndani? Mwayo. Chimodzimodzi za Mulungu palibe amene amadziwa koma mzimu wa ndani? Wa Mulungu. Manjena angoonesa equivalence. Mzimu wa munthu ndi mzimu wa moyo wa ndani? Wa Mulungu. Pamene mzimu wa Mulungu ni mzimu wa moyo wa ndani? Wa Mulungu. Right? Angofuna onese the equivalence. So tikamakamba za kuti munthu ali ndi mzimu, ndiyo tikamba tino munthuyo atha kupanga chiganizo ngatikati mwa chani? Mwa mzimu wake. Mavesi kumayambiro andiuza finono koma kwa ife Mulungu anonesa izi mwa mzimu. So Mulungu akuti ulula zinsinsi zake, chikondi chake, akutipasa mtima wake kuzera mwa chani? Mwa mzimu woyera. 1 Corinthians 2:12-13 no koma sitinalandire ife mzimu wa dziko lapansi koma mzimu wa Mulungu, kuti tikadziwe zimene zinapasidwa kwa ife Mulungu kwa ufulu. Zimene zitolankhula si ndi mawu ophunzitsa ndi nzeru za munthu, koma ophunzitsidwa ndi mzimu ndi kulunganiza za mzimu ndi mzimu. So Mulungu watipasa ife zinthu zina kwa ulere. Right? Mulungu watipasa ife moyo wachani? Wasopano. Tikakhala mwa Khristu Yesu ndife asopano, sindifenso akaleso yayi. Timakhala ndi identity yachani? Yasopano. Zonse zakale zatani? Zapita. Ndife anthu achani? Asopano. Agalatia 4:10 kuti no tianatanga amene ndili kumvaso zowawa zakubala inu kufikira Khristu aumbika mwa inu. Kwa munthu amene wabataso masopano ati zonse zakale, zonse zakale zapita, zonse ndi zachani? Zasopano. Akamba zachani?
za mzimu wa munthu. Koma kwa munthu amene ali mwa Khristu Yesu akufunika azikula kufika nano Khristu aumbike mwa iye. Aumbike pati? Aumbike mu personality yake, aumbike malingaliro ake, aumbike mu soul ya munthu. Mukona menepe? So tikamakamba za Christian character development, tikamakamba za kumbidwa kwa khalidwe, tikukamba za ukula mwandani mu Mzimu, right? So ichi chimene Mulungu amatani amachita kwa ife. Aroma 10:9 atuno kuti ngati udzavomereze mkamwa mwako Yesu ndiye Ambuye ndi kukhulupirira mu mtima mwako kuti Mulungu anamukitsa kwa akufa udzapulumuka. 10 pakuti ndi mtima munthu akhulupirira kutengapo chilungamo ndi mkamwa avomereza kutengapo chipulumutso. So munthu ukavomereza ndi chani? Ndi kamwa lako. Munthu ukavomereza ndi pali mphamvu mukamwa, right? Ukavomereza ndi kamwa lako kuti Yesu Khristu ndi Ambuye ndi kukhulupirira mu mtima mwako kuti Mulungu anamukitsa kwa akufa udzapulumuka. Chifukwa choti yani? Chifukwa nawo Yesu Khristu atagonjetsa tchimo pa dziko lapansi anaukitsidwa ndipo anakwera kumwamba. Atakwera kumwamba chichitika nchani? Anazozedwa ndi Mzimu wa Atate kuti akatha kusanula moyo wake kwa ife. So tikamakhulupirira Yesu Khristu anaukitsidwa mwanjira ina tikukhulupirira nato moyo umene uli mwa iyeyo umene unamukitsa iye kwa akufa ndi moyo umene ife tikulandira. Moyo umene unali wachiyero mwa iye atagonjetsa tchimo ndi moyonso umene ife tikulandira. So moyo umene tikulandira ife ndi watsopano, ndi moyo Yesu Khristu amene sanachimweko. Ndiye tikalandira moyo umenewo chikusalira njenatuno Yesu Khristu afunika aumbikenso mwa ifeyo. Izi ndi ntchito zimene Mulungu akufuna atipangire ndani? Ino ndi ine. Efeso 2:8 akuti chani? Pakuti muli wopulumutsidwa ndi chisomo chakuchita mwa chikhulupiriro, ndipo ichi chosachokera kwa inu, chili mphatso ya Mulungu. Tikamakamba za chisomo chake, pamene munthu obwera kwa Mulungu palibe chimene ukupanga ukangolandira kwa ulere. Chisomo chimene Mulungu akutipasa ife. Tikamaona kwa Korinto, Paulo anakamba kuti panali anthu ena mwa iwo analinso ma homosexuals koma anasukidwa, koma anayeresedwa. Paulo anakamba zimenezi. So izi zinachitika mwa ufulu mwa ulere, palibe ntchito imeneyo anapanga. Na atiyeni verse 9 osachokera ku ntchito kuti azitamandire munthu aliyense. So si zimene ife tapanga. Pamene tinamukitsidwa mwa chisomo chichitika nchani? 10 pakuti ife ndife chopanga chake olengedwa mwa Khristu Yesu kuchita ntchito zabwino zimene Mulungu anazipangiratu kuti tiyendere mu mmenemu. So pamene tabwera kwa Khristu Yesu tayanjidisana ndani? Ndi Mulungu waulere mwaufulu. Koma koposa pamenepo, pamene tili mwa Khristu Yesu pali ntchito zimene anatipangiratu Mulungu kuti tikayende muti mmenemu, ndipo kukula mwandani? Mwa Khristu Yesu. Kuwerenga Baibulo lanu kukumana ndi Khristu amene mulofanana chikhulupiriro, ndi kukhala ndi nthawi yowerenga mawu a Mulungu, khala nayo nthawi personal yowerenga Baibulo, ndi kukhalanso ndi nthawi yoyimikizana ndi Mulungu ndi kuzazidwa ndi Mzimu. Ichi nchimene tifunika tikulemo, tifunika tikulenso mukhalidwe la Yesu Khristu, osati kumangobwereza zomwezo mukukula mwa iye. Patati pasa ife zonse mwa chisomo. 2:4 ndalimbana nako kulimbana kwabwino, ndatsiriza njirayo, ndasunga chikhulupiriro. So kulimbana kwabwino kumene ife timalimbana nako ndi kusunga chani? Chikhulupiriro. Kukhulupirira nano moyo wanga ndi wosinthika. Kukhulupirira nino ineyo mzimu wanga ndi wosinthika, ndipo kukhulupirira nano kuzera mwa Khristu Yesu moyo wanga oyamba kuumbika, malingaliro anga, personality yanga itani? Iumbika. Icho nde kukhulupirira. Vuto lathu si tchimo soyani. Tchimo linakugonjetsedwa kale ndi nani? Ndi Yesu Khristu. Koma vuto ndinatuno kukhulupirira nano moyo wa Yesu Khristu amene anagonjetsa tchimo uli mwandani? Mwa ineyo. Vuto lathu ndi kukhulupirira nano pamene ndikumana ndi mayesero, pamene zilakolako zosiyanasiyana zofuna zindiyese ine, kuzera mwa Khristu Yesu ndikale ngonjetsa. Vuto lathu ndi kukhulupirira ziti zimenezozo. Vuto lathu si tchimo ngati muli mwa Khristu Yesu. Vuto lanu ndi kukhulupirira zonse zimene Mulungu anakupangirani kuzera mwa Khristu Yesu. So kulimbana kumene timalimbana nako ife ndi kulimbana kwabwino. Si kulimbana kuti
tikhale ndi moyo wachiyero ayi moyo umene tinawo kale kudzera mwa Khristu Yesu. Pakulimbana mmene tikulimbana ndi ife ndikukhulupirira zonsezi zili kwa ndani? Kwa ife. 2:4 koma Ambuye anayima nane nandipasa mphamvu kuti mwa ine chilalikiro chimveke konsekonse ndi amitundu onse amve, ndipo ndinalanditsidwa mkamwa mwa mkango. So Paulo akamba kudzera mwa Khristu Yesu ndani nandipasa mphamvu. So ndi Yesu yekha amene angapasani mphamvu kuti mukayime ndipo kuti zilakolako zonse zikagonjere mphamvu ya ndani? Yesu Khristu. Ndi chisomo chokha chimene chingapange zimenezi. Kulimbana kwabwino ife ndife anthu okuposa ndani? Agonje. Sitete imene pa 104:1 mpaka 4 okondedwa musamakhulupirire mizimu uliwonse koma yesani mizimu ngati yochokera kwa Mulungu, popeza aneneri onyenga ambiri anatuluka kulowa mdziko lapansi. 2 menemo muzindikira mzimu wa Mulungu. Mzimu uliwonse umene uvomera kuti Khristu anadza mthupi uchokera mwa Mulungu. 3 ndipo mzimu uliwonse umene suvomera Yesu suchokera kwa Mulungu. Ndipo uwu ndiwo mzimu wa okana Khristu umene mudamva kuti ukudza ndipo limo mdziko lapansi tsopano. So tikaona verse 2 akamba menemo muzindikira mzimu wa Mulungu, mzimu uliwonse umene uvomera kuti Yesu Khristu anadza mthupi uchokera mwa Mulungu. So tikamakamba za Yesu Khristu anadza mthupi kodi tikamba kuti chani? Anthu amene amakhulupirira izi ndoti anthu amakana Yesu Khristu sanabwere zaka 2000 zapitazo. Koma ndi nthawi ya Yohane mbiri kwa Roma inali mbiri mu history. Yesu anabwera ndikufa aliyense amaziwa. Kodi amakana Yesu Khristu anadza mthupi ndani? Chimene tikamba zati Yesu Khristu akudza mthupi mwa ifeyo kudzera mwa chani? Mwa mzimu wake. Chiphunzitso chimene chimakana sitilandira mzimu wa Khristu Yesu. Yesu Khristu sali kati mwa ifeyo. Chimene ndi chiphunzitso cha ndani? Cha Antichrist. Verse 4 inu ndinochokera kwa Mulungu tiyana ndipo munalilaka, pakuti iwo akukhala mwa inu aposa iwo akukhala m'dziko lapansi. Iwo ndiwo alilaka dziko lapansi. So tikamakamba za ifeyo ndife ochokera kwa ndani? Kwa Mulungu. Ndife oposanso chani? Agonje. Ifeyo ti chani? Chifukwa chanena kuti amene ali mkati mwa ife, amene ali Yesu, ndiwamkulu kuposa amene ali kuti ali kunja. Ichi ndi chiyembekezo chathu. Ndife akulu kuposa chani? Agonje. Sifana amene ali mwa ifeyo ndiwamkulu kuposa amene ali kudziko la chani? Lapansi. Tikavomereza ndi kuzindikira ichichi tilandira mphoto yayikulu. Fana taziwa imene ife chani tili. 2 Petro 2:9 Ambuye adziwa kupulumutsa opembedza poyesedwa iwo ndi kusunga osalungama kufikira tsiku loweruza akalangidwe. So Ambuye adziwa kupulumutsa opembedza poyesedwa iwo. So pamene inu muli opembedza, pamene muli kuyesedwa, Yesu yekha amene atani atakupulumutseni. Mbali yanu ndi kulimbana kwa chani? Kwabwino. 1 Korinto 10:13 sinagwereni inu chiyeso koma cha umunthu, koma Mulungu ali okhulupirira amene sadzalola inu kuyesedwa kuposa kumene mukhoza, koma pamodzi ndi chiyeso adzayikanso populumukirapo kuti mudzakhoze kupirirapo. So Yesu Khristu anayika kale populumukirapo, ife populumukira pathu ndani? Pa Yesu Khristu. Kulimbana kwabwino. Alomo 1:9 pakuti menemu chaonesedwa chilungamocho Mulungu chakuchokera kuchikhulupiriro kuloza kuchikhulupiriro, monga kwalembedwa koma munthu olungama adzakhala ndi moyo ndi chikhulupiriro. So akamba zino chilungamo cha Mulungu, righteousness ya Mulungu ikuoneka ari kuchokera kuchikhulupiriro kuloza kupita wachani? Kuchikhulupiriro. So ifeyo tifunika tipitirize kumakula muchani? Muchikhulupiriro. Nomagonjetsa mayesero onse kudzera kulimbana kwa chani? Kwabwino. 1 Korinto 8:6 koma kwa ife kuli Mulungu mmodzi Atate amene zinthu zonse zichokera kwa Iye, ndi ife kufikira kwa Iye, ndi Ambuye mmodzi Yesu Khristu amene zinthu zonse zili mwa Iye ndi ife mwa Iye. So tikamakamba za Mulungu mmodzi tikamba za Atate, ndiyetinso ndi Ambuye angati? Ambuye amodzi. Ambuye amodzi amene ndi ati? 2 Korinto 3:7
koma Ambuye ndiye mzimuyo, ndipo pamene pali mzimu wa Ambuye pali ufulu. So pokamba za Ambuye amodzi ndi Yesu Khristu, polemba kalata yachiwiri kuti Ambuye ndiye mzimuyo, akamba za Yesu Khristu ndiye mzimuyo. Itinatino koma ife tonse ndi nkhope yosaphimbika popenyera monga mwakaliole ulemerero wa Ambuye tisandulika mchithunzithunzi chomwechi kuchokera ulemerero kunka kulemerero monga ngati kuchokera kwa Ambuye mzimu. So tikamakamba za Ambuye mzimu tikamba za nani? Za Yesu Khristu amene ali mwa ife, ndipo kudzera mwa iye ife ndioposa chani? Agonjetsi. Roma 8:11 akuti no, koma ngati mzimu wa iye amene adaukitsa Yesu Khristu kwa akufa akhalabe mwa inu, iye amene adaukitsa Khristu Yesu kwa akufa adzapatsanso moyo matupi anu akufa mwa mzimu wake wakukhala mwa inu, ife ana a Mulungu. So akamba zino ngati Yesu Khristu anaukitsidwa kwa akufa, ndipo mzimu wa iye amene anaukitsa Yesu Khristu kwa akufa alinso mwa inu, adzapatsanso moyo matupi anu. Zilakolako za thupi zimene tili nazo Mulungu yekha ndi amene angazisinthe, ndi yekha amene angatipatsenso moyo watsopano ndi kutisintha ife matupi athu kuti akakhale matupi onchitirere chani? Ulemerero, kuti zilakolako zonyansa zimene zili mwa ife zikakonzeke zikakhale zilakolako zachibadwidwe monga Mulungu anadani anatilengera. Tikuthokozeni nonse ndipo pemphani Mulungu akudaliseni pomvetsera uthenga umenewu. Pemphani mukathe kupanga share ndi kukagawanso kwa anthu ena, kuti anthu enanso akalandire uthenga umenewu ndi kusinthika kudzera mu moyo wa Yesu Khristu. Mulungu akudaliseni. Amen.